pekerjaan hukum hayat. B. B. Oh Tuhan Yesus. Amin. Amin. B. Bagian-bagian batin dan hukum-hukumnya. Amin. A. Pikiran. B. Tekad. C. Emosi. D. Hati nurani. Amin. 3. Hubungan antara hati dengan hukum hayat. Amin. 1. Hati merupakan jalan keluar masuk hayat. 2. Ya. Hati merupakan saklar hayat. 3. Amin. Hati dapat menghalangi pekerjaan hayat. 4. Ya. Cara menanggulangi hati. Amin. 5. Syarat-syarat hukum hayat. 1. Amin. Mengasihi Allah. 2. Amin. Menaati perasaan pertama hayat. Amin. 6. Fungsi hukum hayat. Amin. 7. Kuat kuasa hukum hayat. Amin. 1. Membuat hati kita condong kepada Allah. Ya. 2. Membuat kita taat kepada Allah. Amin. 4. Dapat membuat kita dapat membuat kita melakukan pekerjaan yang baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. Amin. Dapat membuat kita bekerja keras dengan segenap hati dan tenaga. Amin. 5. Dapat membuat kita memiliki pelayanan yang hidup dan segar. Amin. 8. Hasil hukum hayat. 9. Allah ingin menjadi Allah dalam hukum hayat. Amin. 1. Allah ingin menjadi Allah bagi manusia. 2. Amin. Allah menjadi Bapa lalu menjadi Allah. 3. Allah ingin menjadi Allah dalam hukum hayat. 10. Amin. Kesimpulan, dengan hukum yang hidup inilah Allah menjadi Allah yang hidup bagi kita dan kita menjadi umatnya yang hidup. Amin. Kita dapat mengatakan bahwa hubungan kita dengan Allah semuanya berada dalam hukum hayat ini. Amin. Ini sungguh-sungguh pantas mendapatkan perhatian kita yang mendalam. Amin. Amin. Puji Tuhan. Oh Amin. Tuhan Yesus. Amin. Hukum hayat. Mengenai keempat hukum itu, hanya Amin. hukum hayat yang merupakan kemampuan alami hayat Allah mampu membuat kita memperhidupkan hayat Allah dengan sangat alami. Amin. Pertama, dasar Alkitab. Kedua, asal mula hukum hayat kelahiran kembali. 1. Penciptaan manusia. 2. Kejatuhan manusia. 3. Cara penyelamatan Allah. Amin. 3. Makna hukum hayat. 4. Keberadaan hukum hayat. 1. Tempat pekerjaan hukum hayat. Amin. 2. Bagian-bagian batin dan hukum-hukumnya. A. Amin. Pikiran. B. Tekad. C. Emosi. D. Hati nurani. Amin. 3. Hubungan antara hati dan hukum hayat. Ya. A. Hati merupakan jalan keluar masuk hayat. B. Hati merupakan saklar hayat. C. Amin. Hati dapat menghalangi pekerjaan hayat. D. Cara menanggulangi hayat. Ya. 5. Syarat-syarat hukum hayat. Amin. 1. Mengasihi Allah. Amin. 2. Menaati perasaan pertama hayat. Keenam, Amin. fungsi hukum hayat. Amin. Kuat kuasa hukum hayat. Amin. 1. Dapat membuat hati kita condong kepada Allah. Ya. 2. Dapat membuat kita taat kepada Allah. Amin. 3. Dapat membuat kita melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. 4. Dapat membuat kita
bekerja lebih keras dengan segenap hati dan tenaga. Amin. 5. Dapat membuat kita memiliki pelayanan yang segar dan hidup. Amin. Hasil hukum hayat. 9. Allah Tuhan Yesus. Allah ingin Allah menjadi ingin menjadi Allah bagi hukum dalam hayat. hidupnya. Amin. Dalam hukum hayat. 1. Amin. Allah ingin menjadi Allah bagi manusia. Amin. 2. Allah akan menjadi Amin. Bapa, lalu menjadi Allah. Ya, 3. Allah ingin menjadi Amin. Allah bagi dalam hukum hayat. Ya. Dalam hukum hayat. 10. 10. Kesimpulan. Amin. Amin. Inilah Allah Menjadi menjadi Allah yang hidup bagi kita, dan Amin. kita menjadi umatnya yang hidup. ya. Ini dapat kita simpulkan bahwa hubungan antara kita dengan Allah semuanya berada dalam hukum hayat. Amin. Ini Sungguh-sungguh sungguh-sungguh pantas mendapatkan. ini sungguh-sungguh pantas mendapatkan perhatian yang mendalam. Amin. Amin. Puji Tuhan. Amin. Puji Tuhan. Amin. Hukum hayat. Amin. Mengenai keempat hukum itu, hanya hukum hayat yang merupakan alami hayat Allah. Ya. Dapat menghidupkannya dengan sangat alami. Pertama, dasar Alkitab. Roma 8 ayat 2. Hukum roh hayat. 2. Ibrani 8 ayat 10. Inilah perjanjian yang kuadakan dengan kaum Israel sesudah waktu itu. Demikian. Amin. Aku akan menaruh hukumku dalam akal budi mereka dan menuliskannya dalam hati mereka. Maka aku akan menjadi Allah mereka dan mereka menjadi umatku. Amin. Ibrani 10. Inilah perjanjian yang akan kuadakan dengan mereka setelah hari-hari itu. Firman Tuhan, aku akan menuliskanku dalam hati mereka dan menuliskannya dalam akal budi mereka. Amin. Yeremia 31 ayat 33. Amin. Inilah perjanjian yang kuadakan dengan kaum Israel sesudah waktu itu. Ya. Amin. Aku akan menaruh Tauratku dalam batin mereka. Amin. Dan menuliskannya dalam hati mereka. Amin. Aku akan menjadi Allah mereka dan mereka akan menjadi. Amin. Ezekiel 36 ayat 25 sampai 28. Amin. Akan mencurahkan kepadamu air jernih dan mentahirkan kenajisanmu dan dari semua berhala-berhalamu. Amin. Dan mentahirkan. Amin. Kepadamu akan kuberikan hati yang baru dan roh yang baru di dalam batin. Aku jauhkan daripadamu hati keras dan padamu hati yang taat. Amin. Aku akan kuberikan diam di dalam batinmu. Amin. Berikan kepadamu hidup yang berkenan, yang ditentukan, yang menurut ketentuanku, menurut ketetapan. pada peraturan-peraturanku dan melakukannya. Amin. Kamu akan menjadi umatku dan aku akan menjadi Allahmu. Amin. Hukum kedua, asal mula. Asal mula hukum hayat, kelahiran kembali. Amin. Amin. Penciptaan manusia. 2. Manusia. Amin. Penyelamatan Allah. Amin. Makna hukum hayat. Amin. 4. Keberadaan hukum hayat. 1. Tempat pekerjaan hukum hayat. Amin. Bagian-bagian batin dan hukum-hukumnya. Amin. Pikiran, tekad, emosi,
dan hati nurani. Amin. Hubungan hati dan hukum hayat. Amin. 1. Hati merupakan jalan keluar masuk hayat. Amin. 2. Hati merupakan cakra. Merupakan satu hayat. 3. Cara menanggulangi hati. Masih ada. 5. Syarat-syarat hukum hayat. Amin. Mengasihi Allah. 2. Mentaati perasaan pertama hayat. Amin. 6. Fungsi hukum hayat. 7. Buat kuasa hukum hayat. Amin. Membuat hati kita condong kepada Allah. Amin. Membuat kita taat kepada Allah. Amin. Ya, membuat kita melakukan pekerjaan baik yang telah dipersiapkan Allah sebelumnya. Amin. 5. Untuk membuat kita membuat kita bekerja keras dengan segenap hati dan tenaga. Amin. Membuat kita memiliki persekutuan yang Pelayanan. memiliki pelayanan yang hidup dan segar. Amin. Hasil hukum hayat. 9. Allah ingin menjadi Allah dalam hukum hayat. Amin. 1. Allah ingin menjadi Allah bagi manusia. Amin. Amin. Agar menjadi apa? Lalu menjadi Allah. Amin. Ya, ingin menjadi Allah dalam hukum hayat. Amin. 10. Kesimpulan. Hayat yang hidup inilah membuat Allah menjadi Allah yang hidup bagi kita. Dan kita menjadi umatnya yang Amin. katakan bahwa hubungan kita dengan Allah semuanya berada dalam hukum hayat ini. Betul. Amin. Sungguh-sungguh pantas membuat kita dapat Mendapatkan perhatian kita. membuat kita Mendapatkan perhatian kita. yang mendalam. Amin. Hukum hayat. Amin. Amin. Mengenai keempat hukum itu, hanya hukum hayat yang merupakan kemampuan alami hayat Allah. Membuat kita mampu memperhidupkan hayat Allah dengan sangat alami. 1. Dasar Alkitab. 2. Asal mula hukum hayat kelahiran kembali. 1. Penciptaan manusia. 2. Kejatuhan manusia. 3. Cara penyelamatan Allah. 3. Makna hukum hayat. 4. Keberadaan hukum hayat. 1. Tempat pekerjaan hukum hayat. 2. Bagian-bagian batinnya dan hukum-hukumnya. A. Pikiran. B. Tekad. C. Emosi. D. Hati nurani. Amin. 3. Hubungan antara hati dan hukum hayat. A. Amin. Hati merupakan jalan keluar masuk hayat. B. Hati merupakan kelar hayat. C. Amin. Hati dapat menghalangi pekerjaan hayat. D. Betul. Cara menanggulangi hati. 5. Syarat-syarat hukum hayat. 1. Mengasihi Allah. 2. Menaati perasaan pertama hayat. 6. Amin. 7. Amin. Kuat kuasa hukum hayat. 1. Amin. Dapat hati kita condong kepada Allah. 2. Dapat membuat kita taat kepada Allah. 3. Ya. Dapat membuat kita melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. 4. Amin. Dapat membuat kita bekerja keras dengan segenap hati dan tenaga. 5. Amin. Dapat membuat kita memiliki pelayanan yang hidup dan segar. Amin. 8. Hasil hukum hayat. Amin. 9. Allah ingin menjadi Allah dalam hukum hayat. 1. Amin. Allah menjadi Allah bagi manusia. 2. Allah ingin menjadi Bapa lalu menjadi Allah. 3. Allah ingin menjadi Allah dalam hukum hayat. Amin. 10. Kesimpulan. Dalam hukum yang hidup inilah Allah menjadi Allah yang hidup
bagi kita dan kita menjadi umatnya yang hidup. Kita dapat mengatakan bahwa hubungan kita dengan Allah semuanya berada dalam hukum hayat ini. Ini Amen. sungguh-sungguh pantas mendapatkan perhatian kita yang mendalam. Amin. Amin. Puji Tuhan. Amin. Puji Tuhan, saudara-saudari. Mungkin sudah cukup ya, karena mengingat waktu juga. Puji Tuhan, sangat banyak saudara-saudari yang menghafal malam hari ini. Amin. Mungkin sebelum kita tutup dengan doa, mungkin Om John Pada akan menambahkan sedikit.